Zengin adamın biri kız eğlensin diye çiftlik alır ve olaylar gelişir. İşte tam olarak Keçili'deki yeni hayatın özeti bu. Alt tarafı masum bir tanıtım filmi çekelim derken çiftlik bir anda kıskançlık krizlerinin ve komik atışmaların savaş alanına dönüşüyor. Kamera önünde verilmeye çalışılan o yapmacık pozlar set arkasında "ben bu eli kolu kırarım" tehditleriyle çınlıyor. Doğaya dönmüşsün iltifatlarının havada uçuştuğu yerde arkadan gelen o söylenmeler ve sinirli boğaz temizlemeler ortamı iyice ısındırıyor. "Öyle bir yürüme şekli yok, resmen koşuyor ya" diyerek çekememezlik yapanların düştüğü durum çiftlikteki mizahın dozunu ikiye katlıyor. Yaman'ın zoraki gülümsemeleri ve Doğanın kucağında yaşanan bu karmaşa herkesi kahkahaya boğmaya hazır. Ama her şeye rağmen işin ucunda gerçek bir his varsa, iki insan birbirini gerçekten seviyorsa geri kalan her şey teferruattır. Çiftlik hayatının tüm aksiliklerine, komik kıskançlıklarına ve çekim kazalarına rağmen aşk kendi yolunu bulacak mı?